Bafethu, hayi. Ibonile le imbi futhi Ncamzala. Imbi kakhulu, mfethu, ikwela apha entloko. Imlapha Ncamzala sister. Popla ngokwamhlela sister. Ikwele. Akavumi nongcomo. Awumbikwa yena la sister yabo. Sister, andazi ugezela ntoni kodwa umbi lo wayi. Yazi ikhumbuza nto ikhumbuza nje umjita ngofethu. Khanye ngaka ifikayo apha kuqala la. Okay. Ube iskipa esibomvu mali yansi. Ngibona shop la Jeff. Esa skipa echa ithanda usiphinda phinda. Ndiyaxelela sona. Okay, andazi. Yena mfethu bengikhe ndayibona phaa ingathi ifuna uthethisana nomntana qhala mna nohamba la leya izasityala amatheri phaa funa siyikhawulezele la. Sikhawuleze sayihlehlela jonga. Same time yabo qha jonga but ke libele uba kuseriji nyhani. Serichi apha. Kuseriji. Mfethu, mamela, sudelelisa ngezanwana. Ane? Lezanwana. Ane ngoba ndiqavile la we. La we mfethu, yazi wena yenza nto inwana xa icela amasima bethe inye. Hayi, asuyithetheleni. Ayitsali ne. Yeah, uze sezimini. Noma zihleba yezi. Uze sezimini. Yabo wena ngathi imuva qha tshani. Uyawubona. Yiyo shoba. Uze ngasaluti wena. Siyaqala ukhohlele yajuice. Ngoba ngicela ukusaluta ke. Juice train la we. Ya. Se bhuti. Se bhuti. Hello. Ngithe ngizoqala wena. Ngibe baqala imbundu mosman. Uzethu mjita. Kanye ndim lo. Ixelele zadelele nwana. Uzethu fethu. So benihleba nina ne? Hayi hayi man, jonga hayi mamela. Wena. Mamela ndifakisele umzidu Leta iziwe zakho. Ngiyadelela mos. Ah yek yek. Esebe sikwazi thina. Bo bafethu mna lawe yabo. Ngiqhelwa amasimo. Hayi. Ngiqhelwa amasimo. Ndibethela ntofu ngiqale sengixelele. Ngiqhelwa amasimo. Sikumamele ne. Ezawubethwa. Izobethwa nyhani ne. Ngizawubethwa. Yakwenu ne. Esikhaya sithembile. Yeah, nawe uyathanda unqumiza. Jona. Khona thanda unqumiza wenzani. Ngoba nizukwenzani. Nxa kanti babetha Sibona abantu. Kusenuka isikhwetha lawe. Kusebakhotheni? Ekuseka kanixelele namjita. Ekuseka mamela. Ekuseka kanixelele nomjita la wethu lebesela isidumbu nje. Yes. Akambelieve umjita. Mfethu ejuka. Akambelieve umjita. Isidumbu. Nisela isidumbu phela. Selumntu. Person. 19 days selu person. Yabona amanzi. 20 days. Amanzi. 100. Aphumeza wena. Yena ayadeserve usela isidumbu. Usithi sebafethu. Zethu. Yabachisa bafethu. Ndongo. Jiwe izolo lena. Ndongo. Hayi Ayiwa. akujiwe weqhubeka nje pere pere nuthi. Atyiwa wena sithatha nabantu abatyiwayo. Chocolate box. Yatyiwa sis. Aya. Uyadlala bana sambe sobabona udlala ifront time ngane.